Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap 1, masat 8 dap dung ginra, Nahpa Hka ginwang Kut Hkai hta Nawng Sui makau, La Myin Kung ngu ai shara kaw, November 13 ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap hpung ni Kut Hkai maga kawn, hpyen n-gun law law hte Muse maga de lai lung wa ai kaw, Nawng Sui hta du ai aten KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Hpakan ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni ndai laman lai wa lai sa mawdaw sengkye ni hpe atsin ayang sawk jep nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap 1, masat 8 dap dung ginra, Nahpa Hka ginwang Kut Hkai hta, Nawng Sui makau kaw, La Myin Kung ngu ai shara kaw, November 13 ya jahpawt hkying 7 minit 7 AM aten, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni Kut Hkai maga kawn hpyen n-gun law law hte Muse maga de lai lung wa ai kaw, Nawng Sui hta du ai aten, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shana gasat ai kawn gasat poi byin wa rai nna, shiga lawng lam hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ding yang re. Dai shani hta sha KIA masat 10 dap 1, masat 2 dap dung ginra, Mungji ginwang, Banglum Bum hte Namhu lapran Mungji Myen hpyen dap kawn pru wa ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shana gasat ai kaw gasat poi byin ai lam nga ai re hpe mung matut chye lu ai. November 12 ya shani KIA masat 4 dap 1 ginra, Kut Hkai maga de na Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun hpyen lang arung arai, hpring hpring htaw ai mawdaw 29 hpung ni, Manhping maga de shamu shamawt lai wa ai lam nga sai majaw, dai ginra hta gasat poi laja wa na masa nga ai lam shawng lam lit nga salang ni maram da ma ai. Hpakan ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni ndai laman lai wa lai sa mawdaw sengkye ni hpe atsin ayang sawk jep ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn shana hkying 6 kawn jahpawt hkying 6 AM aten, laman myu kata hkawm sa hkawm wa galaw ai lam mung pat hkum da ai rai nna, shanhte kam ai ten myu kata na mahkrai ni, lam mazum ni hkan sin taw let, lai wa lai sa mawdaw sengkye ni hpe jep ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re. Myitkyina ginra kaw mung November 8 ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hte palik dap ni pawng hpawm nna masha law malawng hkawm sa hkawm wa galaw ai shara ni hkan, mawdaw gau hkang laisin jep ai sha n-ga, mawdaw laisin ni hpe mung laja lana jep nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn, hpa majaw ya na zawn wutau mawdaw ni hpe laja nna rim zing wa ai ngu hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, shanhte rim tawn da ai mawdaw ni hpe bai n jaw ai sha shanhte a hpyen dap kata na magam gun ni hpe bai garan jaw na masing nga ai lam hpyen dap hte myit kahtep ai ni tsun nga ma ai re. Hpakan lam Namya mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte, Pyithu Sit pawng hpawm shagit kaw lai wa lai sa masha ni hpe atsin ayang sawk jep nga ai sha n-ga, jaksau htaw mawdaw ni hpe mung pat hkum da ai majaw, sau manu ni rawt nga ding yang re hpe chye lu ai. Dai shagit hta lai wa sai October 20 ya jan kaw mung Hpakan de n-gu malu masha hte jaksau htaw lung wa ai mawdaw ni hpe n lai shangun ai sha pat hkum da ai re hte, ya na zawn galaw wa ai gaw Hpakan ginra de malu masha jaksau n shang hkra pat hkum ai rai nhtawm, gumhpraw hta sha mayu ai majaw rai na masa re nga nna mung mung shawa nkau mi tsun garu nga ma ai re. Shagit hta Myen hpyen gumshem dap kawn sau htaw shalai mawdaw ni hpe pat hkum da ai majaw, ya aten sau htaw mawdaw 50 daram naw jat nga ai re hte, shanhte hpyi ai daram gumhpraw lu jaw ai ni hpe gaw shalai ya ai lam nga ai hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn jaksau htaw shalai ai lam hpe pat hkum da ai majaw, aten na wa yang sau manu grau laja wa nna mung mare masha ni hta grau na yak hkak wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai re.